Бичик кинигэ кыһатын көмөтүнэн тахсар Иисус алыба сиэриэһинэн Дьиэ тутуута диэн фотоальбом кинигэ таҕыста. Манна Бүлүүттэн төрүттээх норуот маастара Николай Степанов сүбэ-тамата киирдэ диэн биһиги улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Билиҥҥи кэмҥэ хамнастаах, сөптөөх үлэни булар олус уустук. Үлэ суох диэн баран олорбокко, сүүрдэхэ-көттөххө этэргэ дылы баҕалаах маскаттар. Бүлүү улууһуттан төрүттээх Николай Степанов тыа сиригэр олорон араас үлэни барытын үлэлээбит. Идэтинэн киномеханик киһи уһуну-киэҥи толкуйдаабакка маһынан уһанар, уруһуйдуур талаанын туһанан араас миэбэллэри, туттар малы-салы оҥорор буолбут. Онтон мин тутуунан, уопсайынан дьарыктаммытым иһин уонтан тахса сыл буолла. Ол иннигэр били тэрилтэлэргэ үлэлиир буолан улаханнык улаханнык дьарыктанан үлэлээбэт этим. Так бэйэм оҕордохпуттан ону маны кыччана уһана үөрэммитим оннук улааппыт киһи. Сакаас киирэрэ элбээн, араас станоктары атыылаһан, үлэһиттэри ылан, билигин үлэ күөстүү оргуйар. Миэбэлэр оҥоруунан буолбакка, дьиэ ис-тас отделкатыгар, олбуору оҥорууга ордук элбэх сакаас киирэр. Онон үлэтэ суох хаалбат. Үлэ дьонуҥ син биир тугу эрэ информация дьиэ тутуутугар син биир наадыйаллар. Куруук түлүпүөнүнэн да ыйыталлар, бэйэбин да көрүстэхпинэ ыйыталлар. Онон ити олоро кылгастык да буоллар ити кинигэ тахсыбыт суруйан таһаардым. Олох сайдарын тухары киһи олоҕо тупсан, билигин дьон туспа уһаайбалаах, толору хааччыллыылаах, аныгылыы, тупсаҕай чааһынай дьиэни туттарга дьулуһар. Онуоха бу кинигэҕэ үүнэр көлүөнэ мас үлэтин мындырдарыгар уһуйулуннун диэн эдэр тутааччыларга анаан Николай бэрт туһалаах сүбэлэри киллэрбит. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.